Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam. Inta iba sa ti Roma Kapitulo 12, versikulo 21. Di ka paabak iti dakas. Parmakamkit di ti dakas, babaan iti nainbag nga aramid. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Tangay nakiasawa kamutan, Edgar. Rumbang laeng asumina kayon iti asawam iti pagnaudan. Ha? Agam di kaagdanag, taipatawid kon kada kayo nga agasawa ti sigod abalay tayo ijay probinsya. Mama, apay mo ta nakasta? Amoyo mo nga wampay trabaho, ta sa anak anakalpas iti korsok. Sana bale, tadamot jay jeep nga ipaspasadam. Ited kumaten kan kadayjay, tapno adda pagkayod mo, para itibuklen nyo a pamilya kan ni Nancy nga asawam. Agyam anak mama. Aganos ka no driver lang ti pagsapulam ita? Tanusaan mo ko mga inun una ti asawa. Nakalpas kamot kuman iti korsom. Huston, mama. Di da kuman si Diran. Nalpasan ti amin. Sa maysa, adan may sa aputot ko. Sa bagay, awanan ti Serbina nga agsaw-saw akpay laeng. Sige, lumasin kayon iti asawam, iti kasta. Ammuyo ti adda ken awan. Anya tayo ito inyawat mo kanyak, Daddy? Show pa uday ta. Para kan ka balong. Day tala ang siopaw, tinsangpet mo. Kanayon latan akasta. Tunggal sumangpet ka, tila ang anak mo ti isang patam. Nancy, anya ka diti kayat mo asawan? Mami? Awan pa'y matmasida nga isang pat mo. Amok nga mingkat. Adda babaim, iso akasta ka. Kamiwat mo! Makauma ka. Apay ka di akanayon nakapagataman, ha? Adda na kay baga kanyak. Kanayon mo kano nga i-display ti babaim. Sumardan kan! Intun kon ipaypaysok ti agbabae. Makitam! Makitam day tangaramid mo! Mami! Rimwaran ni Daddy. Sumardang kan. Sumardang kan yan. Bautan ka makitam. Mami! Buisit kat diti kastay! Buisit ti amam! Babaero! Balong, rumabiin, agawid kan. Uray dituya kon balaya makiturog, Auntie Violeta. Ay na, saan na iti jak kayat balong? Ngam amang ano agungat ni mamim. Nang runang kat di ka nagpakadakan kwa na. Diyak kayat agawid, Auntie. Nauyong ni Mami. Kanayon nagpaingaungtan. Nang runa na agapadakan ni Daddy. Saan mo't siguro itan, balong? Ala, umay ka, itulod ka iti balayo. Kadwaan ka. Ne, adda ka matgayam dito yung along. Mala, umay kan. Darasam. Uwan, Mami. Sige manang Violeta. Iyawid ko ni Balong. Ah, sige, Nancy. Umay kan. Nagkunakan ka nga pakarabi ka iti balay ti kaarubang, ha? Umay kan. Una yan ti pagpamayan na iti anak na. Kakaasimot ni balong. Tata, kaasimot ni balong nga apo ko yun. Dinan kaya tagyan iti balayda. Kasanumat ngamin. Kanayon ka nung agapa da mami kan daddy na. Tidakas na. Iraman da pa'y akabilan. Gapula ang itigura da. Kasta aya. Naimbag ta imbagam kanyak da ita, Violeta. Mas asyanak ngamin iti ubing. Kan maysa, mabalin ang makaswan ni Nancy iti child abuse. No kanayon na pagpupudutan ti anak na. Iso abagbagaan nyo kuma ti anak yo, tata. Bayam, tamapanak tuman na di balayda. Tapaliiwag ida. Kasi ngagpaiso ti apo ko, no kastagayam ti aramid da. Siya kumatimang bagbaga ka ni Nancy.
Ngam, ada kayo pa'y met, tata. Nagalasmut tenday ta nga aramid da. Mangibabain dalaang no kasta. Narabyan ka manan! Siguro, nagsarak kayo manan iti babaem! Buisit ka! Buisit ko ng kanyak. Apay wagkabil ka ngay! Dinak man ikasta-kasta. Ta siyak ti lalaki. Siyak ti mang bibiyag kan Nancy. Ha! Nukas tamat lang! Pumanaw akon dito'y balay mo! Anya? Awan lang arudon ti mabalbalinam, ngam nagkarit ka pailan. Na-pride ka mat launay. Idintutawan mat pag-pride mo. Daddy, apa kayo manan? Umay kan balong. Panawan tan ni dadim. Umay ka kanyak balong. Anay ko, Di ka sumurot ka ni mamim. Umay ka, umay ka. Di mo guyodin ti anak ko! Umay kan balong. Umay kan! Mami, masagsakit anak! Titakyan ko! Anay ko! Agsinatan, Edgar. No kabaalam tag babae. Kabaalakmat. Apay. Si kalaang ayat ti lalaki. Ay kataramidam ati kayat mo. Nauma akon, gapo iti nakaro apanagim imon mo. Di mo ngamin amo ti agpakumbaba. Ti kayat mo. Si kalatan ti masursurot. Naka dito mapaspasamak kada kayo adwa. Kung naglaki din no nasaya ti panagdinyayaw kas agasawa. Si kamit nansay anak ka. Respetuam kumamit ti asawam. Agpakumbaba ka, ta si kati babae. Tatang. No anyaman ti diyo pagkinkin na awatan nga agasawa. Pagsaritaan nyo kumaday ta. Saan kayo nga agap-apa akasta? Asi sasangot ti anak yo. Tapno saan am apiktaran ti panunot na. Aging ga iti mabalain. Tay nasaya at kumati makitkita ti anak yo kada kayo. Takababain ti kasta nga aramid yo. Sika ti lalaki anak ko. Sika kumati pagwadan. Sika ti adigi ti pamilya. Nukastaan ang iwat ti asawam. Di ka kumamot ten agbali na kasla babae asungbat. Kasayaatan no aguli magkalatan. Kasano? Ket sobra mo ti panagsasao na, mama. Kunamlan adda pa managtat na. Aramidak tupay ti ipababasol na. Ay, saan akasta? Saan aday ti solusyon ti problema yo? Anak ko, di ka kumapaabak iti dakas. Parmakam di ti dakas, babaan iti naimbag nga aramid. Sigud mo't ana uli makakatao, mama. Agam napnuan akon. Agasam tayo supayan tinag ko nang agsina kami. Iso ti pimanaw. Oh, di bay-bayam. Tinasayaat. Mapan mo sukunen dagiti aginam iti balay ni katugangam. Ipagpagapom lakuman iti anak yo. Anay ko, Mami, Houston! Masagsakit anak! Talaga nga imala kay ti amang. Buisit ka, Anya kay tangar aramidam kan ni Balaw. Basit labanag ngam pagpupudotam kit din ti anak mo, Nansay. No anyaman ti parikot mo iti asawam. Di mo iraman ni Balaw, tawan ti basol na. Isu adi nakakaykayat taubay. Tanagdakis ti aramid mo. Umay kan apaw. Panawan tan tainam. Dito'y kayo laeng balay, Balaw. Tada papanak. Dito'y kalaeng nga gayayam, way. Lolo, jakeda kadwa ni Mami. Kagurgurak matan ni Mami. Nagtakas to gali na. Kangayon nak nga ungtan, kan kabilan. Anya. Ay, kwa apaw. San abalay? Tasabado ita. Inton bigat, agkuyog ta mapan ije simbaan mo't lang. Jakayat lolo. Jakayat ni Mami. Palubusan nagkumasumurot kan kay ti sa di naman napapanam. Pangasim ko malolo. Agbati ka ditoy, balong. Di mo ipilit ti kayat mo. Tanusan, bautan ka. Bayamon Nansay. Itugot kon ni Balaw. Di na kan kayat. Gapo iti dakes nga ugalim ken aramid mo.
Anya dayto yung mapaspasama kanya. Pinanawak ti asawak. Pinagustuak ti amin ama di atariga kay ti bagit. Kas iti panagpungtot. Panagibalas. Kanti panangkabkabil ko iti anak ko. Ngam iti laksid amin dagita. Apay akasla at dapay lakurang. Wan sa anak ananaksak. Edgar, Wan, siyak. Imayak tayo may kusukunan ti anak na. Agawid tayo ng jibalay. Edgar, Pakawanan nak. No na kayo sawang iti madikan kay ti kalabas. Sikan tumot ngamin. Agat atap kay ti sana puno. Agkakadakas ti pampanunutem. May papan kanyak. Hala. Agawid tayo ni jibalay tamat lang. pakawanan na ko, mamat. Aklo na. Nasakit tinagam ko kan ka. Gapoy ti madamdamag ko ang panagbabayin. Pamadakas na lang, Dayjay. Isungita. Santa ko mga pabak iti dakas. Parmakentakit di ti dakas. Babaan iti panagaramid ta iti naimbag. Apaw, uray no kasjay ti mapaspasamak kadamame ken dadaym. Ikagumaamlata ti agaramid iti kinaimbag. Di mo gurguraen ida. Kanayon damat namin nga agapa, lolo. Ay na, apok. Di mo kumaguraen dagiti naganakken ka. Dakes ti kasta. Basol damat. Tinasayaat. Mapan kamit makitarip nong kadagiti padam nga ubeng. Tapno isoro na kayo ni Maestra Teresa iti sasao ti Diyos inton Sunday School. Dita, rumwaren dagiti ubeng anak ki Sunday School. Urayak ni balong nga apokok. Tata, ada kayo matgayam? Wen Violeta, urayak ti apokok ngay may naki Sunday School. Ay, nasaya at dayta. Iti kasta, makasursuro iti ebanghelyo. Auntie Violeta, Oh, balong, kumusta kan? Anyamot na iti inadalyo iti Sunday school yun. kung nadamat ani ka no apo Diyos kat ayat. Iso nga ayatan mi ka no ti padam ya tao. Kas iti panagayat mi ti bagimi, auntie. Pudno dayta, balong. Nasaya at mata na urnos yu ti bagbagiyo nga agasawa. Ti anak yu, apay nga awan. Adapay lang iti balay ni Lolo na, Mama. Di na kayat ti agawid. Ngampatyak, maayayo min tumatlaang. Anya, Dayta tipod no, mama. iwaksiyo dagiti aramid asaan anasayaat. Sapay kumatag kinaawatan kayon. Saan kayo kuman nga agap-apa? Wan, Mama. Gaputan na amiris mi matan. Adi rumbang apaabak kami iti dakas. No di kat parmaken mi ti dakas babaan iti naimbag nga aramid. Agsipod ta ti Diyos kat ayat. Pudno dayta. Isu abasapul abuklen nyo ti pamilyayo babaan iti ayat. Parmaken nyo ti dakas nga umay kada kayo. Babaan iti napudno nga ayat yo iti tunggal maysa. Babaan dayta, maisuro yo ti anak yo iti nadyosan a panagbiag. Pakawanan na kanak ko. Agawid tayon iti balay. Ikari, di kanton kabkabilan. Sa anak ton nga agong ungat. Saan kami ton nga agap-apa kini dadim? Agpay sumami, di kayo ito nagap-apa ka ni daddy. Saanan, anak?
Agsipod ta na palabasan day chay. Dinton maulit pa eh. Pudno na ita, anak. Nornos minti amin ka ni mamim. Iso nga gawid tayon. Tamang rugi tayo manan nga agbyag para iti pagayatan ti Diyos. Daddy? Un anak, iso apakawanin na ko ma. Ikari, agbalbaliw akon. Napakawan kayon, Mami. Kat agyaman ako ni Jesus. Tadi nang natikararag ko. Nagtunos kayon ka ni Daddy. Agyaman na kanak ko, tanapakawan na. Agyaman ako, nay. Kanayon ni ibagaday ti Sunday School. Ani apo Diyos kat ayat. Isarum bang lang nga ayatan kayo ko ni Daddy. Anak, Agyaman kami ti day tanging bagam, anak. Ala, agawid tayon. Sige Daddy, sumurutak kada kayo. Katsapay la kumata naragsak tayon akanayon Saan kayo nagap apa? Wen, di ka agda nagbalong. Itatamo tayon ti ayat ti Diyos. Agtitinulong tayo amang parmek iti dakas. Babaan iti naimbag nga ramid. Agari kumati ayat iti tunggal maysa. Tapno ti dumteng a problema, maornos a nasayaat, kat saan nagbanag iti dakas. Papagayam, ditaan tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno, kendyang. Insurat para iti radyo ni Jonaline Menzi Carino. Musika kan computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panantarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.